Gurubhyo Namaha. Welcome to your Divine Prayers channel. Let's chant together Sanskrit sloka with ease. Today we will chant Narasimha Kavacham. Narasimha Kavacha, the sacred stotra found in the Brahmanda Purana, is one of the most powerful spiritual armors a devotee can possess. When chanted with faith and devotion, it invokes Lord Narasimha's protective energy to guard the mind, body and soul. Narasimha Kavacham Vakshe Prahladenoditam Pura Sarvarakshaakaram Punyam Sarvopadravanāsanam Sarvasampatkaram Chaiva Swargamokshapradayakam Dhyatva Nrsimham Devesham Hemasimhasanastitam Vivrutāsyam Trinayanam Sharadindusamapprabham Lakshmyalingitavamangam Vibhutibhirupashritam Chaturbhujam Komalangam Swarnakundalashobhitam Sarojashobhitoraskam Ratnakeyuramudritam Taptakanchana Samkasam Pītanirmalavāsasam Indradisuramaulishtha Spuranmanikyadeeptibihi Virajitapadadvandvam Shankachakradihetibihi Garutmatacha vinayat Stuyamanam mudanvitam Swahrutkamaala samvasam Krutvatu kavacham patet Nrsimho me shirah patu Lokarakshartha sambhavah Swargopi stambhavasah Bhalam me rakshatu dhvanim Nrsimho me drusho patu Soma Suryagnilocanah Smrutim me patu nuraharir munivarya Stutihi priyah Nasam me simhanasastu Mukham lakshmi mukha priyah Sarva vidyadipah patu Nrsimho rasanam mama Vaktram patvindu vadanam Sada prahalada vanditah Nrsimha patu me kantam Skandau bhubharantakrit Divyastra shobhita bhujo Nrsimha patu me bhujau Karau me deva varado Nrsimha patu sarvatah Hrudayam yogi sadhyascha Nivasam patu me harihi Madhyam patu hiranyaksha Vakshah kruchi vidharanah Nabhim me patu nruharihi Svanabhi brahma sanstutah Brahmanda kotayah katyam Yasyasau patu me katim Guhyam me patu guhyanam Mantranam guhyarupadrik Uru manobhavah patu Januni nararupadrik Jange patu darabhara Harta yosau nrukesari Suraraja pradah patu Padau me nuharishwarah Sahasrashisha purushah Patu me sarvasastanum Mahograha purvatah patu Mahaviragrajognitah Mahavishnu dakshinetu Mahajwalastu nairutau Paschime patu sarveshu Dishi me sarvato mukah
नृसिंहः पातु वायव्यां सौम्यां भीषणविग्रहः ईशान्यां पातु भद्रो मे सर्वमङ्गलदायकः संसारभयतः पातु मृत्योर्मृत्युर्नृकेसरी इदं नृसिंहकवचं प्रह्लादमुखमण्डितं भक्तिमान् यः पठेन्नित्यं सर्वपापैः प्रमुच्यते पुत्रवान् लोके दीर्घायुरुपजायते यं यं कामयते कामं तं तं प्राप्नोत्यसंशयम् सर्वत्र जयमाप्नोति सर्वत्र विजयी भवेत् भूम्यन्तरिक्षदिव्यानां ग्रहाणां विनिवारणम् वृश्चिकोरगसम्भूत विशापहरणं परं ब्रह्मराक्षसयक्षाणां दुरोत्सारणकारणम् भुजे वा तालपत्रे वा कवचं लिखितं शुभं करमूले धृतं येन सिद्ध्येयुः कर्मसिद्धयः देवासुरमनुष्येषु स्वं स्वमेव जयं लभेत् एकसन्ध्यं त्रिसन्ध्यं वा यः पठेन्नियतो नरः सर्वमङ्गलमाङ्गल्यं भुक्तिं मुक्तिं च विन्दति 32 पठेत् शुद्धात्मनां नृणाम् कवचस्यास्य मन्त्रस्य मन्त्रसिद्धिः प्रजायते अनेन मन्त्रराजेन कृत्वा भस्माभिमन्त्रणम् तिलकं विन्यसेद्यस्तु तस्य ग्रहभयं हरेत् 3 वारं जपमानस्तु दत्तं वार्यभिमन्त्य च प्राशयेद्यो नरो मन्त्रं नृसिंहध्यानमाचरेत् तस्य रोगाः प्रणश्यन्ति ये च स्युः कृषिसम्भवाः किमत्र बहुनोक्तेन नृसिंहसदृशो भवेत् मनसा चिन्तितं यत्तु स तच्चाप्नोत्यसंशयम् गर्जन्तं गर्जयन्तं निजभुजपटलं स्फोटयन्तं हठन्तं रूपयन्तं तापयन्तं दिवि भुवि तितिजं क्षेपयन्तं क्षिपन्तं क्रन्दन्तं रोषयन्तं दिशि दिशि सततं संहरन्तं भरन्तं वीक्षन्तं घूर्णयन्तं शरनिकरशतै दिव्यसिंहं नमामि। इति श्रीब्रह्माण्डपुराणे प्रह्लादोक्तं श्रीनृसिंहकवचं सम्पूर्णम्। यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव नरसिंह नमोऽस्तु ते। विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व नरसिंह। अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम। तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष नरसिंह। Let's chant together Hare Krishna Mahamantra 3 times for the welfare of all living beings. Hare Krishna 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 Hare Hare
Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hope you could follow along with me in chanting this sloka. More in queue. If you enjoyed this video, please like, share and click on the bell icon to subscribe and show your support.